Ehlanyelwe, emilile, eplanted. Haleluya. Amen. So elaa gama elithi planted lichaza into etyelweyo. Haleluya. Amen. Okanye masithi uba umntambo xa unomthi phaa kuwe eyadini wawutyalile wahluma wadi wena wakwazi uba mawungene emthunzini wawo, laa mthi lowa uplanted lo. Amen. Utyelwe nguwe phaa. Amen. Haleluya. Amen. Ke iBhayibhile namhlanje isibonisa into yoba thina sityelwe ngubani? NguThixo. Amen. Haleluya. Amen. And sezawudubula apha. Haleluya. Amen. Sezawuba neziqhamo apha. Amen. Sezawutyatyamba apha. Haleluya. Amen. Seza kuhluma apha. Haleluya. Amen. Ithi umntu uyawukhula ade atyebe noba se enezimvi. Amen. Haleluya. Amen. Isho mama kule apha akuvesi 14 ithi noba umsemdala enezimvi kodwa kuseza kube khona iziqhamo. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba utheni? Utyele. Amen. Haleluya. Amen. So xa unotyala umthi wepesika, as long as utyalile wahluma wamila ude ugqithe phakalele mamakuthiwe zibhokhwe. Amen. Ude uboma nongena iinkomo ziwenza into. Laa mthi uplanted and awuyi ndawo noba kukho umoya. Amen. Haleluya. Amen. And wena mntu utyelileyo umthi wepesika, uyaba ngexesha lawo uzokunika ipesika. Amen. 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 Umntu.